Mä tulin hyvästi, että mä... Tegelikult mul on kahju, et sulle tegelikult kõik meelde tuli. So, Sarah, we don't know much about you. Like, why don't you tell us, I don't know, what did you do before you joined the company? I was in prison. I'm sorry. Did you just say you were in prison? Awesome! Oota, ma pean sinuga rääkima. Kuule, see võibolla tundub sulle imelik, aga mul on sulle üks asi. Võta, ega see ei hammusta. Kuule, ma seletan sulle siin kõik ära. Mul ei ole... Ma tean, et sa oled nii isa. On. Mina kogu selle staffi siin kokku panin ju. Sulle peaks piisama ju selle eest. Kristi Taaler, alias Piinapingi Kristi. Meelest on kõige õigem sulatada külmkapp üles kevadel. Kuidas Kristi Taaler ennast vormis hoiab? Something to drink? Tequila? In a tall glass? You mean like a shot? Take a glass. Ma nägin kaugelt, et ta tuleb. Mööda seda suurt teed. Aga ta sõitis must lihtsalt mööda. Olid igasugused tuleviku unistused, tahtsid juristiks saada ja nii... Võibolla on aega hakata nendega tegelema. Ja siis, kui ma olen mingi jurist, siis ma pean olema mingi igav kuivik või? No kui funni on kõik vaja. Ma ei saa mingi... Hea küll. Lääneme siis asjale veidi teistmoodi. Tähendab, inimene ei saa 100 asjaga tegeleda. Paratamatult osad asjad saavad niimoodi kannatada. Sa oled siis nõus nendega, et ma ei oska laulda või? Ei, no ma... Ma ei saa aru, miks te ei lase mul rahulikult oma elu elada. See on viimane kord, ma luban sulle. Ta on ikkagi su isa. Ja mida ma siis nüüd tegema peaksin?